Nyob zoo na, tuaj mus saib me nyuam yaus xyaum tsheb no ha. Tuaj ntog tsheb rau ntawm txiv ntxawm lawv sab ntsa laj kab no puas tas li na, tab sis tuaj txog lig zog ces tsis pom tsheb thiab tsis pom ob tug neeg na yom. Es tus twg thauj tus twg los? Es tus niam laus yog tus lawv muab thauj ntej los? Es tus niam hluas yog tus pem no los? Ua, txaus ntshai dhau. Ua nws laj kab dhau rhuv no rau hauv ntuj, txaus ntshai dhau. Ob niag xyaum tsheb los yog cas ne? Xyaum tsheb no los? Leej twg ob tug ntxhais? Es yog Vam Kub, Vam Kub Xyooj los? Kuv tsis tau paub dua yog ntawd. Qhov no, ua txiv ntxawm lawv tus laj kab dhau rhuv no rau nrad. Ob tug me ntxhais. Lub tsheb no na, lub tsheb yog lub tsheb pag tas ob tug me ntxhais caij tuaj mus poob rau nram es kuv tus txiv ntxawm lawv qhov rooj ntawd na. Lub pob tawb ces plis tag li no li. Pais tsis laib tsev ces muab tso rau no rau es lawv cov hab kho tsheb no kho. Ces thaum twg kho laib mam tuaj coj no na ces lawv thauj ob tug me ntxhais rov qab mus pem tsev lawm. Tab sis mas es tuaj txog lig lig ces tuaj ntsib lawv twb muab tsheb cav thauj mus xwb na. Ces tso tsis laib rau nej sawv daws saib na. Ces tsam no ces mam los thaij lub tsheb rau nej saib xwb. Li ntawd na, sib ntsib dua.